Un o'r pethau 'yn ni'n ffeindio ydy wrth ddefnyddio Google Classroom bod Google yn cofio y defnyddiwr blaenorol. A mae hwnna'n esbonio pam weithiau nad ydych chi'n gallu gweld dosbarth eich plentyn chi. Felly wrth i chi fynd mewn i Google Classroom, rhan allweddol o'r sgrin i checio ydy os nad yw'r tails yn dangos, ydy y darn yma ar y top ar y dde. Fe welwch chi bod modd clicio arno fe, ac o glicio arno fe gallwch chi weld yn union pwy sydd wedi mewn gofnodi. Os nad taw defnyddiwr eich plentyn chi, a'r plentyn cywir, os oes mwy nag un ganddoch chi, sy'n dangos fan hyn, byddwch chi ddim yn gweld tails y dosbarth, a byddwch chi ddim yn gallu cael mynediad at y gwaith. Bydd y cod ddim yn gweithio chwaith, oherwydd mae'r cod dim ond yn gweithio i bobl sydd o fewn hwb. Gobeithio fod hwnna o help i chi.